Nå. Ilaasa immaqa nalunngilaat qingaapassutissanngilaq. Una ilisarisimassavarsi immaqa ilaasa. Tassa Dino ila taanna imaattorigamiuk, kanalerigamiuk. Kisianni Dino hackertissimagami YouTube-kanalia. Taamaattumik kanalini allamut nuukkaa. Iserfigisinnaajunnaarsimagamiuk kanalini. Amerlanersaat immaqa nalunngilaat Dino tassa guitarertorulernikuuarput banditsinni taamaasilluta aamma kammagilaartorujussuanngornikuulluta. Vloggikkujuit aamma eqqartullattaartorujussuullugit taavalu aamma banderput pillugu Malik vloggilioqatigiittarluta. Uggornartorujussuuvoq, subscriberinik ulikkaaraluarami Dino. Kisianni inuttaata namminneq oqaluttuarilaassavaa aajuna, takulassavarsi. Isiginnaagassiakka nuannariukkit subscribe-tooruk, sianeeraannguarlu toorlugu. Taava isiginnaagassiami ikikkussiguma notificationinnassaatit. Ali, immaqa paasereersimassavarsi, immaqa paasisimanngilarsi. Tassa YouTube-kanalera hackertinnikuuvoq, tallimanngormat 20-aniulerpoq, september 20. YouTuberi hackertippoq. Taanna itisunerusumik vloggi aallarteqqikkukkit eqqartorumaarpara. Taava massakkut kanalera reporteqattaaraluarpara. YouTube qisuariarusunngilaq, tassa 25 million missaaniittut kanalit hackertissimapput. Ulluni taakkunani uanga hackertiffiga. Tusagassiutini atuarpara YouTube-kanalit ila hackertinnerani tassani. YouTube aamma apersorneqarsimagaluarpoq, YouTube-imi immaqa naluara immaqa supportikujuit tamakkua. Taava kisianni akisimapput hackerisoqarnerani malunnartoqanngitsoq. 25 million missaaniittut kanalit hackertinnikut. Taava tassa massakkut isigiunnartariaqassuugut. Una kanalera Dinosaur ila kanalikora hackertinnikoq atorunnaarpoq. Video tamarmik slitteqqussavakka. Assi allanngorteqqussavara. Atitaa allanngorteqqussavara. Taava downloadernikuuakka videot tamaavimmik. Taava uunga Dinosaur 13-imut nutseritsi. Subscribersiuk. Nalunngisassi tamaavimmik oqarfigisigit malinnaasut malinnaaqatisi. Tassa iluassagaluarpoq. Nuannaarutigersuassagaluarpara aamma. Massakkut pissangaqaanga neriuppunga iluatsilluassagipput. 2000 dollarilerlugu pisiarisimavaa. Video ikkussaanut spammerlunga kommentareqattaarama allaqattaarlunga aperillunga akeriataaramik tassa 2000 dollarilerlugu Amerikkarmiut dollarinik akilerlugu pisiarisimavaa. Tassa 13.650 kroner YouTube-kanalimik nalerisimavaa. Tamassi taamaasiorniaritsi, kanalikora Dinosaur subscriberunnaariarlugu tassa imaasiuinnassuusi, una tooqqagussiuk, toorsiuk, aappaluttunngortillugu. Taavalu Dinosaur 13 subscriberlugu, tassa abonnererlugu. Taavalu una Facebookimiittoq Dinosaur, taanna aamma malinnaaviginiarsiuk, arlaannik susoqaraangat tassuuna nalunaaruteqartarpunga, soorlu kanalera hackertissimammat ingerlaannavissua tassuuna nalunaarutigivara. Taavalu massakkut qanoq susoqarnera nalunaarutigisaqattaarpara, malinnaasut malinnaaterujoorpakka. Taava tassa aamma taanna synes godt-erniarsiuk tassuuna malinnaaniaritsi. Taavalu tassuuna allaffigeriaannaavarsinga kisianni qaqugu vloggi taanna tassunga tunngasut akisarunnaarnikuuakka. Kisianni malinnaaviginiarsiuk tassuuna paasititsisuaannavippunga susoqarnersoq, qaqugu susoqassanersoq soorlu taamatut. Ila, qujanarujussuaq, Dinosaur 13-imik takuliuk. Kisianni subscriberniarisi Dinosaur 13-imut, 13-imut, tassani vloggini saqqummerseqqittalerniarpaagooq. Ippassaq allaqatigigakku. Tassa neriuppoq subscriberit nuussasut. Taava tassani tassa nalinginnaasumik vloggini takutittaleqqinniarpai. Kisianni inuttaata tassa nassuiarluarumaarpaa aamma tassani. Kisianni aamma imaassinnaavoq ikiulertariga uanga updatesinik ilalaartarlugu ilaannikkut. Uanga vloggiliani takussavarput. Kisianni subscriberisi Dinomut. Soorunami aamma uannut subscribersimanngikkussi aamma uannut. Taava vloggigut isiginnaartarniassavarsi. Ajunngilaq. Peace.